wind turns against us. We cannot win this fight. We fight anyway. En un mundo gobernado por hombres, el rumor sobre ellas viajaba más rápido que los ejércitos y más hondo que el miedo. Decían que, cuando los imperios sellaban destinos con hierro y fuego, surgía desde la niebla un poder imposible, un ejército de mujeres nacidas para conquistar. No eran dóciles ni silenciosas. No pedían permiso a la historia. Las amazonas avanzaban como si cada paso les perteneciera desde el principio de los siglos. Portaban lanzas, arcos y cicatrices con la misma dignidad con que otras llevaban joyas. En sus ojos ardía una disciplina antigua, una ferocidad sin teatro, una inteligencia afilada por la intemperie. Los griegos las nombraban con respeto y pavor. En las plazas, los soldados bajaban la voz cuando alguien mencionaba a aquellas jinetes del borde del mundo. Para unos eran castigo, para otros, un misterio. Nadie sabía si hablaba la verdad o si la tierra misma había inventado a esas mujeres para humillar la soberbia de los reyes. Heródoto, paciente como un juez y curioso como un niño, dejó por escrito sus costumbres, sus rutas, sus guerras. Encendía lamparillas en la noche y anotaba nombres, alianzas, costumbres, señales. Pero incluso él dudaba. Había demasiada grandeza en aquellos relatos. ¿Cómo creer que existiera un reino donde el poder tuviera rostro de mujer y la obediencia fuera una palabra extranjera? Se decía que vivían más allá del mundo conocido, cerca del Mar Negro, en estepas donde el viento cortaba la piel y la debilidad no hallaba refugio. Allí, la infancia no era juego sino entrenamiento. Las niñas aprendían a montar antes que a descansar, a tensar el arco antes que a sonreír, a sobrevivir antes que a temer. El dolor no las quebraba. Las heridas eran maestras severas que les enseñaban a seguir de pie. Cada marca en su cuerpo era una línea de su mapa interior, una prueba de que la resistencia también podía ser una forma de belleza. No tenían reyes. Eran conducidas por reinas que pensaban con la precisión de una estratega y mandaban con la autoridad de una tormenta. Las decisiones nacían de su consejo y morían en el campo de batalla, donde la gloria no se prometía, se arrancaba. Entre ellas brilló Hipólita, más temida que muchas guerras, más admirada que cualquier victoria. Su nombre se pronunciaba como una amenaza y como una plegaria. Donde ella estaba, el aire parecía contener la respiración. Y en su cintura llevaba un cinturón de oro, pero no era un adorno. Era un juramento visible, un emblema de dominio, respeto y guerra. Quien lo veía entendía que el verdadero poder no siempre nace del trono, sino de aquella fuerza antigua que se atreve a desafiarlo todo y a permanecer en pie cuando el mundo espera su caída. Desde la distancia, los guerreros griegos contemplaban el horizonte como si allí ardiera un destino ajeno y, al mismo tiempo, inevitable. El poder, pensaban, siempre atrae a los ambiciosos, a los conquistadores, a los hombres y mujeres que confunden la gloria con una herida brillante. Entre todos ellos se alzaba Heracles, inmenso como un presagio. La piel del león sobre los hombros no era adorno, sino memoria de monstruos vencidos y noches sobrevividas. Su fuerza era célebre, pero aún más célebre era la sombra que su nombre proyectaba. Cuando él avanzaba, parecía que el mundo retrocedía para dejarle paso. Le habían impuesto una misión que no admitía descanso ni cobardía. Debía viajar lejos, atravesar mares y desiertos, entrar en tierras donde la ley era otra y el silencio podía matar. Su tarea era regresar con el cinturón de la reina, el emblema de su autoridad, la llave de un poder que no pertenecía a quien lo tomara, sino a quien supiera soportarlo.
La reina lo recibió sin inclinar la cabeza. No era una salvaje, como murmuraban los hombres del norte, sino una soberana de mirada firme, capaz de cortar un juramento con una sola palabra. A su lado, sus amazonas observaban con la quietud de las guardianas que conocen el precio de cada frontera. Entre Heracles y ella se abrió un tramo extraño de respeto, casi una tregua, casi una paz. Hubo palabras antes que lanzas. Hubo prudencia. Hubo la ilusión de que dos mundos podían reconocerse sin destruirse. Pero el rumor llegó como llegan las peores cosas, disfrazado de verdad. Alguien habló de traición, alguien alimentó la sospecha, alguien colocó veneno en el oído equivocado. Y la confianza, que parecía recién nacida, se quebró con el sonido seco de una copa al caer. Entonces el cielo se llenó de flechas. El aire se volvió negro y el campo dejó de pertenecer a los hombres para pertenecer al estruendo. El acero chocó contra el acero, el fuego corrió por las lanzas, y cada paso sobre la tierra parecía despertar a los muertos. Heracles luchó como si en cada golpe intentara arrancarse su propio destino. Pero las amazonas no cedían. No retrocedían. Avanzaban con la furia limpia de quien defiende su nombre. Eran una tormenta con rostro humano, precisas como el juicio, letales como una verdad que ya no puede ser negada. En medio del caos, ninguna parecía temer la muerte, la miraban de frente, como se mira a una vieja enemiga. Y Heracles comprendió, demasiado tarde, que el poder no reside solo en conquistar, sino en saber lo que se destruye al hacerlo. Cuando el polvo descendió, el cinturón seguía siendo más pesado que el oro. Y en esa pesadez habitaba la tragedia, no había victoria limpia, ni gloria sin ceniza. Solo la certeza de que los héroes también son devorados por aquello que persiguen. No las vieron venir. En la llanura quebrada por el humo, los hombres de la lanza avanzaban con la seguridad de quien cree conocer el mundo. Entonces el horizonte se abrió como una herida y aparecieron ellas, caballos negros, arcos tensos, ojos sin temblor. El primer grito de derrota no salió de sus bocas, sino de la incredulidad del enemigo. Aresio, capitán de hierro y orgullo, alzó el escudo esperando un choque frontal. Pero las guerreras no obedecieron la forma antigua de la guerra. Giraron alrededor de él como un remolino vivo, lanzaron flechas desde la carrera y desaparecieron antes del golpe. Donde sus hombres buscaban una muralla, hallaban un espejo roto. Donde esperaban piedad, recibían precisión. La batalla no terminó con gloria. Terminó con polvo, fuego y cuerpos que ya no sabían si seguían luchando o se estaban deshaciendo. El aire se volvió espeso, y el campo, que al inicio rugía como una tormenta, quedó inmóvil bajo una ceniza lenta. No era paz. Era el silencio frío que deja toda victoria cuando ha cobrado su precio. Aún así, ellas permanecieron. No como un ejército festejando, sino como una idea que se niega a morir. Algunas sangraban, otras sostenían a las caídas, otras miraban la línea del amanecer con una calma antigua, como si hubieran nacido de la misma tierra que defendían. Ninguna pidió ser salvada. Ninguna ofreció su libertad a cambio de descanso. Su fuerza no estaba en el músculo, ni en la furia, ni siquiera en el filo de sus armas. Estaba en una memoria compartida, en una ley escrita por manos femeninas, en la certeza de que su nombre no pertenecía a ningún imperio. Vivían sin cadenas, y esa costumbre de ser dueñas de sí mismas era más peligrosa que cualquier acero. El caballo era extensión de su pensamiento, velocidad, escape, ataque, destino. Sobre su lomo, el miedo perdía dirección.
Podían lanzar una flecha sin detener la carrera, cambiar el rumbo en un suspiro, desaparecer detrás de la colina y volver a aparecer donde nadie las esperaba. No seguían reglas. Las inventaban mientras avanzaban. Por eso el capitán Aresio comprendió, demasiado tarde, que no había sido vencido por la fuerza de un brazo, sino por una forma distinta de habitar el mundo. Las llamó monstruos, luego hechiceras, luego sombras. Ningún nombre le sirvió para cubrir la vergüenza de haber sido derrotado por mujeres que no pedían permiso para existir. Y así nacieron las amazonas en la boca de los hombres, en los cantos de los vencidos, en el vértigo de quienes miran algo imposible y deben aprender a recordarlo. Se volvieron leyenda, pero también amenaza, misterio y espejo.